Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar mami-mami semua? Tentunya sehat ya. Di sini aku mau berbagi pengalaman pribadi aku, sharing seputar kesehatan mengenai batuk bronkiolitis ataupun asma sesak ya. Nah, di sini aku mau berbagi pengalaman nih, Mom. Kemarin beberapa bulan yang lalu, ini anak aku yang ketiga mengalami batuk BP yang berulang, bukan hitungan bulan bahkan hitungan minggu. Nah, jadi di video aku yang sebelumnya aku pernah membahas atau sharing mengenai anak aku yang dirawat pada saat umur 1 bulan. Nah, bertahap sampai dia berumur sekarang 9 bulan, batuk BP-nya itu sering berulang, bahkan di saat dia umur 4 bulan, kemudian berulang lagi saat dia berumur 6 bulan, bahkan hitungan minggu pun sering berulang batuknya. Nah, jadi di sini anak aku terakhir kemarin berumur 9 bulan